Bienvenidos a Escuela Online de Salud. En el anterior audiovisual aprendimos cómo se producían los dos ruidos cardíacos S1 y S2. Vimos que el cierre de las válvulas cardíacas era el mecanismo de producción de los mismos. S1, producido por el cierre de las válvulas auriculoventriculares, marcaba el inicio de la sístole, mientras que S2, cierre de válvulas semilunares, marcaba el final de la sístole. Ambos sonidos son de alta frecuencia y se auscultan mejor con el diafragma del fonendoscopio. Durante el llenado ventricular es posible auscultar dos sonidos más, el S3 y el S4. En este audiovisual estudiaremos sus mecanismos de producción y su significado. Si quieres aprenderlo, quédate aquí conmigo. Durante la auscultación es posible detectar un tercer ruido fisiológico, el denominado S3. Este ruido es provocado por vibraciones que se presentan durante el llenado ventricular rápido y pasivo. Se considera normal en personas sanas menores de 20 años y en adultos jóvenes atléticos. Sin embargo, en personas mayores de 40 años suele ser patológico como resultado de una insuficiencia cardíaca o de sobrecarga ventricular secundaria a patología valvular. Existen otras situaciones no cardiológicas que pueden favorecer la auscultación de este tercer ruido. Se trata de aquellas que condicionan un alto gasto cardíaco por aceleración del flujo intracardíaco, como podrían ser la anemia, la fiebre, el embarazo o la tirotoxicosis. Este tercer ruido se ausculta mejor con la campana del fonendoscopio y sobre el área mitral, el quinto espacio intercostal izquierdo a nivel de la línea media clavicular. Se detecta al inicio de la diástole, como máximo unos 20 milisegundos después de S2, y la mejor posición para detectarlo es en decúbito lateral izquierdo. Si se trata de un S3 fisiológico, generalmente desaparece pidiendo al paciente que se siente o se levante, es decir, haciendo una maniobra que disminuya el retorno venoso. Si no desaparece, posiblemente será un S3 patológico. En este caso, se auscultará una secuencia S1, S2 y S3 que se conoce como el ritmo de galope ventricular. Al final de la diástole, los ventrículos están casi llenos y se produce una contracción auricular que estira y llena todavía más los ventrículos. Las vibraciones provocadas por este llenado final generan un cuarto ruido cardíaco que generalmente es anormal, excepto en atletas de alto rendimiento con hipertrofia ventricular izquierda fisiológica. Este ruido también se ausculta mejor con la campana del fonendoscopio en el área mitral y con el paciente en decúbito lateral izquierdo. Se trata de un sonido que se presenta justo antes del S1 y genera una cadencia conocida como ritmo de galope diastólico auricular. El S4 anormal se relaciona con un aumento en la presión auricular izquierda media causada por un ventrículo izquierdo no elástico.
Esto hace que este hallazgo auscultatorio sea más común en pacientes con hipertensión arterial crónica, así como en miocardiopatía hipertrófica y en la cardiopatía isquémica. Dado que este S4 está relacionado con la contracción auricular, no se produce en aquellas condiciones en las que no se presenta la sístole auricular, como podría ser el caso de la fibrilación auricular. Algunas veces es difícil de diferenciar entre una secuencia S4-S1 y un desdoblamiento fisiológico de S1, es decir, una secuencia M1-T1. Existen dos formas para diferenciar estas situaciones. En primer lugar, es que el desdoblamiento de S1 se ausculta mejor con el diafragma del fonendoscopio y desaparece si le pedimos apnea al paciente, mientras que S4 se ausculta mejor con la campana y no desaparece con la apnea. Y en segundo lugar, es que S4 se puede palpar sobre el área mitral, mientras que el desdoblamiento de S1 no se palpa. Bien, en este audiovisual hemos visto cómo se identifican dos sonidos que habitualmente son anormales en la auscultación cardíaca, S3 y S4. Hemos visto cuál es su mecanismo de producción y qué técnicas auscultatorias podemos emplear para poder identificarlos y diferenciarlos con más garantías. En el próximo audiovisual identificaremos sonidos anormales generados por las válvulas cardíacas, los denominados soplos cardíacos. Si quieres aprenderlo, ya sabes, sígueme.